Si o tātou talo. Mali e pūle lo wangale i tamā. Whane ne ina lo sua whai whaavau. Hallelujah. O le tupu ma le atua o tua. Na e whaia le fuafuanga ma mea umalawa o iai. O mea umai whai mana vai avatu le vi inga i ate oe. To tuli vai umamata o tau e lau lo whai walo upa ia mra umamana. Whane ne ina le suafa pa ia le suafa ma malu le suafa lo loto lau tele ma maualunga. O ia o vale atua sili ese. Le ta mau si fianga inga malau whanau. Ta maa oe o folanga. Ele se tangata lau o fio e tala pelo ai. Matou whaita wina mo matou maita wina. E matautia. E matautia la vaore. Ia matou ele nei vaenga le afiafi le pokala me lau whanau taulanga afiafi. Whaita ulanga i o matou loto si iatu lele ia te oe ma le loto wha maualalo. Hallelujah, mato wala aufo ima le loto whaato ese ne i eini vaenga lele i o le savaringa lau whanau le ne yaso. E se sa mato tala po sa mato upu po sa mato whaangai o inga mato wala au ila ufio whaamole mole. Anga sala lau au ona o tangata anga sala whaamangalo mai. Whaamangalo mai lo wainga. A o afu nei po kalame o lau i ele manuia o lau fiu me ele anga lele o lau. Le totu pa i o Yesu Keriso. Mata uti tusua tu el nei afiafi le li. Hallelujah, angale le mai la wo fi. Sau me uma. Hallelujah, tono le potu ma le fanua le mano le toto Yesu Keriso lungo le lungo le vani monimu. Ao anga ia tu le ia la utala le. Fo ile vi inga ia te oe ona o Yesu. Amen, amen. Fatalo fatu sofa manu malo Yesu Keriso tato wali mo tato faolo fatalo fo i se mo Yesu tato wainga fatalo fatu fo ile hallelujah pai mai o tato wainga lungo openga to fai langi ia malo le tapo e malo fo ile fato to ia vi ia leli hallelujah fatalo fatu samo si fo sami vi ia leli ia lenga leo le tua i lau ia te ol tina fa malo longa ta featu ta feane ta fei fo ia pele manui o le tua mo oi ni ia le atua le tatou tutoe ia fa so ino le tatou po kalame o le taulanga afiafi pe on tatou ia le aso nafi haleluya ele se tangata le atua e tala pelo ai ele se tangata le atua e tala pelo ai o upu ia na fai ele profeta mai Mesopotamia na sau e fetu ule nu e sau profeta Hallelujah. Vai atul profeta e peolo. Tau fai al tangata o pala koe. Fa oso le profeta aia. Le ua matala atu ailo na mutu mai a tautala atu aia upu mai a whape atu. Pala ko. O le mea ufai mai eile atua ia tea o le mea na o te whai. E le mwhai na sili atu sautala ilunga o le mea ufeta lai mai eile atua. O te whai. Ni ia le ali. E le se tangata le atua e tala pelo ai. Na te whai maia, o le mea na te wheta lai mai, na te whaatau nuina. Ni ia lele. Na te whaia mea uma e tusa ona ia, au ina mai. E le se tangata le atua e tala pelo ai. Toi va ingal te maloa pe no whailo atu o le tala na vai, ele te maloa ia Israel, fumuile o te ilo atu o le nuku ai le lata mai. O te va ia tu ele ona po nei o mai elu. Elwa ele fetu mai ia ko po Samuel o atu nuku ele stangata le atua e tala pelo. O le upuna ave le profeta na fa maoni a le tato wa ai taimi o le kirisi masim tato a i taimi o le fana o mai o Yesu. Na ta ita i mai tangata le fetu. A o le to o fo ina mai ia Jakob. Tu mai to ona ia Jakob. O le toto e o mai ona taimi nei tātou whalongolongo pe ile a fionga pa ia le atua. O ia o le keriso manu malo. O ina whaamatala ia te leo. Whale po mai lo ail tu langa e winga ile malo pe on whetalai mai e ile atua. Hallelujah mai lo e Nebukadnesa whaamatala la miti. Ni ia le li. Hallelujah le mena whaelo ia Nebukadnesa.
e winga i le tupua ia o le ata o le lalolangi le utato i ai le ua uma le lalolangi le utato wa ai ua uma le auro sa ia Papelonia ua uma le siliva i ona taimi o pule ai ia me taimi Perusia ne tatou te wawa ai iai ua uma le taimi o Perusia me ia e mimita mai Perusia ia e me ele i hallelujah praise God ua sau Perusia i lona malosi ma sau i wingo le te a whaonga mai ele te a polo ale upo ale atua ua uma le taimi o le a Rio tai e Perusia ma me tai ua uma le taimi o Eleni hello mai fia po kala me uma na whailoa ele atua ilana au auna o tani ele na whailoa ele tangata whaatangata ele tupu ono uese o le upule ale atua o taimi na pule ai le lalolangi le ua o mai taimi o tato iei ni o taimi sili na whainta o fo le taimi o Roma o matu Roma ai taia lore tupua ile ele maa na tau i tapu vai ole al taimi o Roma ma lepe ato ale i o le se fa moe o le lalolanga nei se fa moe na tutu me ma le malosi ma le poto ma le ata mai ma le oa ma le tamau ainga ai le ua uma le fa por kala me le atua ua uma mea uma praise God to e pau ai o mea tātou te ai to tamtama i vai o le tupua le tātou te a ngā ia to a taimi o tātou i ai fai mai le tuspa ia mo aso e ngata i o mai i aso fai ta Samoa o le whetalainga le atua e al whetalainga pala amo e le stangata le atua e tala pelo ai ni ia le li e ano no i mea uma fa malia atua i a Samuel alu ile aingo i ase le petele ema wa o ilo ile ainga o i ase le tangata na te whaia le mea o te loto i ai. Ele i se le a fionga le atua. Hallelujah. Tula i mai tā vita o le tupu. Hallelujah. Whaau e whaima tupu. O ia le na ia whasia koriata. O le ata o le anganga le anga. O le ata o le ti Apollo. O le ata o Keriso. E tula i mai o tā vita o le ata o Keriso. Ni amatua fasi moa koriata tipilo na ulu. Abe tanu. Tatou tilo i mena whai ele atua. Na hosi le taulanga Abraham i Moria, i le maunga o Moria. O le maunga alea na tanu ai foi. Hallelujah, e tā vita le ulo o koriata. Na whai taulanga i tā vita, na ia whaatau mai a Aruna, e sa ia puse. Hallelujah, aisa o polo kalame ua uma na wha polo kalame le atua. Na latu tā vita teu waile ulu al Filistia le o ngā ele lena mai a aru. O i tonu a lena whai le tu wail sa tauro Yesu. Hallelujah. Tu wail sa tauro o lo tātou o tu i ai sa tauro Yesu. I le ulu o sti Apolo. Ua manu malo. E le se tangata le atua e tala peloa. Ni ia le li. Praise God. Ato wa ile ngafa mtato tilo ile anga mai ole ainga ole atua wa me o fola ile atua mo oe mo o mai tato ina ia soifua ma o wolai tato te fai mala tato wa ai malo tato te tonu i mea umala praise God hallelujah mai tala tu spa ia pe na fa manato pe tele o taimi se al meu fa nunu ai no ese o la fionga le ale atua na mai ta vita se al meu fa nunu ai no ese wo winga fa ta sei tupu mali ale utato ba ai termine ele se tangata le atua e tala pelo na meu wo winga fa ta si opuna matala mai le ngutu le tangata aya wa fa ngana ina ele nganga pa ia e tau tala mai ai le watato sopo ia tau sanga ne o tatou sopo ia tausanga. Hallelujah. Praise God. E pei ona o tatou o iai. Tatou wawa i atu. Ile whai taua o le lorolanga. Ile atua marana mesia na ia whaawina. Hallelujah. Ni ia lea li. Praise God. Lea nu o le lorolanga. Ai a oi. Se lo whai taua ile atua.
ele se tangata le atua e tala pelo. So tangata alu ese fo vale ile atua. Umana ta pena se oli manele pa afia alu ia. Hallelujah. Ole me le ta pena ina mo tangata. Na ta pena mo satani. Ai langa wa e fo vale ile atua ele fo tangata na faia ile atua ele fo se atali ilon tama. Ele fo ues fa na usolatu utoma. Aya. Tato wa ia to ile mewa. Wa faia lalolangi. Wa fo le lalolangi ile atua. Praise God. Se ale me fa nunu wainu ese. Winga fata se tupo le lalolangi. Li ima fai pule. O toi ina. Hallelujah. Wa ola wa ia Israel ulato. O lato fai taua ile atua. Falongo i tala le upua, le afionga pa ia le atua. Se ale me ua whanununu wainu, e le se tangata le atua. E tala pelo ai. Tolu wafe tausanga umawae, nanga ngana me i vita i le upu le. A le utato uwa ai nei on taimi. Le utato uwa ai ona poe pe on tato iai. Hallelujah. Le ano anoa io i lato ua whasa unoa ma whasa ua i le whana ua le atua. Pa mai Yesu, na tau te le o whasawa ia te auto. O lo whasawa ma ia te. Hallelujah. O lo tātou whasawa i le atua, o tātou si i le tā i le atua. E le se tangata le atua e tala pelo ai. Praise God. Hallelujah. O le pulea le atua, o le pulea Iova na le whana waihana. Hallelujah. Ina o ina whana o aisa. Ua sui le tautala le fine, taimi uma e sa ua le fine. E tala noa le fine le fia faitama. Aisea, se ipupuni e ilona maa. Se ipupuni e ilona maa si asi ilona uso ha. Tina o penina. Ele mana ole atua tātou te whaia le mea tātou tau e misa whapea tātou tau whaivala au le atua. Maini me pupuni e ilo tātou maa no. Tātou wala au sao ina ia whail tātou o nanga e fia mai e ile atua. Taimi ana sui e ile tautala ale whawhini. Whail pōkala mea le atua. Whail pōkala me tū tasi le atua e le se tangata le atua. E le mana o le atua e sa wana e whape atua mai san tama. Le langona leo tātou. Mai le se tangata. E ole whaia ni whaini tātou whainga me whape tau ke te na. O le whiala whani le upu mule an whaeloa mai e Yesu le ua fio i le langi a i autou whiala whani. E ilo autou e le langi o uso o moni autou pe autou whiala whani ese le manongi o le meta o le whiala whani. Ta ilo a i se si kuka e te whaia. Ta ilo i se kuka e te ngāo sia e ngā o oina. Pe tusa ma le kuka lea o le whiala whani. Oka. E uma i tu ai ngā manongi, e o ai tu ai ngā manongi o kuka e se whai e saina, e whai e tangata popoko i kuka, o ai tu ai ngā kuka e ave i tupu. E le langona mai o le iapia, e le langona mai o e le aluatu le matangi ma ave se kuka i o sono manongi. Ai te ilo o le manongi o le meta ua o le whelfani. Le angai le se tangata le atua e tala pelo ai. Whai mai tā vita lawa ia whauta o se mea matuale lei ma le mata mō fia ouso ai no whaatasi o le ata o le whialo whani. O le upu na foa mai i le nganga pa ia na wha ma ite e le nganga pa ia ta utala i tā vita ina ia e soifua ma o wolai. Ina ia bela o soifua au auna mana wola au auna o le mea manongi. Hallelujah. Wha mai e pei o le Hallelujah. O le upu e ta fei foilungo le upu. O le ata o le u manongi. O le ata o le u manongi. E whau ua i whaitaulanga. E matua ese le manongi o le potu ma manongi o le whale. E whata ua i lea wha moe moe. A le utatou whalonoina. Hallelujah. Praise God. O le ata o le whiara wha. Te ilo e pēno nofo ma ilo a inga i whea ma whea. E ilo le leia a o ato ngata e asi aso pe sole. Le ngaro ia te a ule. Whanau e le ngalo ia te aule a uso le oka se loto whealofani e alu le tala e le ngata i e alu le manongi o le whealofani le ango le kuka nai mana o le atua tātou te kuka ina o le itu ai ngā fuara au lea ma le itu ai ngā
mea manongi le ata e mo mia o le Newton, e tua I tonu walau kuka, ina ia sasala, o lea e ngoa o le whearafani. Ia leli. O kale e kale sia na tawa aia o le whealo whani o kama. Se ngā kale I fwoi mako, so le mata ata. Wai, ata o le whearafani. E loa mai New Zealand, e o New Zealand, e o Amerika, e o tafe I fia le manongi. Ai po fea la mali tu ai ngā manongi. E manongi ai se mea manongi. Nā ngore tala nā tangata o le atua. O le manongi o lo uatali. E pei o le manongi o le whanua ua whaamanuia I ai Ieopa le atua. Whalongola I le manongi o le kamakiki o Iakob. Leo o mai ia il temine o tatou ilo o le atua o Abraham o le atua o Isaako o le atua o Iakopo. Le whalo te le ina o le ainga. Ma le whanau o le atua e mafua mai ia Iakopo. Vi ia leli. Ia I le atua le vinga. E le se tangata le atua e tala peloa. Hallelujah. Le mana onga le ina I o ta manongi ma manongi. Hallelujah. Praise God lo wolanga ma o tatou wolanga. Ile vi inga o le atua e abe iluma o le atua. Ina I o tatou tu ina atu ia te ia lona vi inga le whaamanu ma le whaanetanga. Whaamanu ia mai e ile atua ia te I tatou I le ataimi ma le te milo wa inga Samoa. Hallelujah. Ile se tangata le atua e tala pelo. I ia le ali. Whanau fine o hana. O ina sui ai te o sautala tu spaia. O le fina ngalo o le atua. Na le whana o ihana. Aisea, la ngai le mana o le atua. La ngā le fina ngalo le atua. Ia manongi mea umai whai e lana whanau. Ia iai le whialo whani lana whanau. Awane I mawhau stasi e whaaleanga so na usoa au onga. Po so na usoa tangata. Hallelujah. A o iai. Leanga o lo tato atua o le atua o le manongi o. Hale o le manongi o le ola. E mai le atua tatou te ola. O le manongi wa saunia I le atua I le ataimi ma le ataimi. E lunga o lana whana. O toi upua ia Iesu e pēna whailo atu. Ia o to o whialo whane. E mangongi me o whialo whangi soli. So la te ola I nei. A ola I nei lau whana o se lau fia mata ia. E se la tatou fia tilo I. Aya. Maua lunga le vi inga o le atua ona mena whaatonu mai tau tatou whaatonu ina e whai tatou whanau. Ai le whaia fo ila lau whanau ia e olai. Olai mo uso, olai mo utua whawhini, olai mo lau ainga, olai mo so se tasi. Awane e fia tangata ese. Awane e fia wha ese mai lau ainga. Aya, tu lai o lau teimi, tu lai o lau teimi, tu lai o la tatou teimi e manongi ai o tatou wolanga. So savali sifo, savali sa e o whela mare mei ai. Mai manongi o le fine o hana. Wa manongi tala hana ina o whai hana le tala. Le atua a o ta talo, masu sulo na loto iluma o le atua. E le langona se leo, a o lona loto. Tangi I le atua, o le tangata e te foa I mai. A e foa ia mai se tangata e. O te toe wha fo I atu. Mō oe. Ni ia le upunana fia whalongo ia I le atua, le nganga pa ia. Tautala atua I hana. Ai awar tautala atua bel temi mō mua. Mai sautama se whai, le kele, loko le anga mai o lo uso lale. Tele le whai upu mai o lo uso ia peni. Mai sautama seio mau upu ai se io mau tala ele manga o tātou te whe upua. Ele mana o tātou te whaitala whaaleanga le tasi I le tasi. Aia, sau I le atua po le alou mana onga. O le a whai sui lau tatalo. Mai hana a whai e ola se tama mai atea o te avatu I atea. Ele I whaatamala. Ele se tangata le atua e tala pele. O le toe whaamasino o le o Israel, o ai o Samuel. O le perofeta le ana I Israel, o ai Samuel. O le taitai leo Israel. Oi. Samuel. O ia na ia whauina tupu. Le ulua I tupu. Ma le tupu na suia e le atua. Hallelujah.
ma le tupu na sui e le atua whaape atu wa usai ia le malo mai a Saulu ia le atua ele se tangata le atua e tala pelo sina mai le atua ia Samuelu wa lai titile le whaunga lai ai na ta umai le atua whaatumu lau whangu le suau e se me whaatumu wa ngao Bole ise mea. Wa matana na alu esele whaunga mai a Samuelu wa fefe. Whai mei tala Samuelu a whaalongo Saulo. Whasioti le ia te umelo le tu whaatumu lau whangu le suau. Na alu le. Tu mai tangata mua. Mai le atua awa e te whaale tino o lo wolanga. Awa le whaale tino o lo wolanga. E va aita ngata ele tino a ole atua sisila ile loto. E lor tangata le. Io aisa ele se. Hallelujah. Ele se tangata le atua e tala pelo. E silsili ese mai matautia lava le atua. Ia tu inatu ile atua le vi inga le wha manu ma le wha netanga. Ia tu inatu ile atua. Hallelujah mea umaina ia vi ia le suafa o le atua e wha vau. E whaavavau. Praise God. Ia ile atua le vi inga. Ia ile atua le whaamanu. Ia ile atua le whaanetanga e lea unua. E le se tangata le atua e. O le taimi o Tanielu. Hallelujah. Au iei Tanielu le taimi o Tanielu. O toi upu a Tanielu. Hallelujah. Na whapeane e tangata o Tanielu. Hallelujah. Apea na ile atua ia Tanielu ma le nganga o le atua ia Tanielu. Aua ete. Hallelujah. Ta puni le tusi. Aua ete wha matalaina ele io o ionate. E o mai ionate me tau fetulia i tangata e toa tele. E tupu tele le malamalama. Ele se sele me ua fetalai me le atua. Le anonoa i o le malamalama wangai. Malamalama i le pouri e malamalama fo i la le atua. Hallelujah. Fai mai e fetau fetulia i tangata e toa tele. E tupu tele le malamala. Ua maua le poto le tangata. Ua maua le atamai le tangata. Ua maua le iloa le tangata. Ua solomuli ese le tangata male atua. Hallelujah. E fetau fetulia i tangata e toa tele. E tupu tele le malamala. Awa ia te oe se malamala. Le alme e tele va aia i le malamala. O malamala. Manu o ia te i ta ua le malamala. A o iai se soifua i lo o le ola i ate oe o iai se soifua i ate oe o lo tatupu maola wa tai lo o iai le malamalama o ia o Yesu Keriso sa ili manu o iate ita ua le ola sa ili manu o maua o ia falata lata atu ona falata lata maile o ia iate itato sa moa lo uatunu vi ia leli praise God hallelujah mea uma pei on saunia e le atua. Hallelujah. E le se tangata le atua e tala pelo. O mea uma lava o saunia e le atua. E wala mantusi lea mata iu e lua sumare faa onon fai upu lea e. Hallelujah toru sumare faa. E moni o te fai atu iate o e le mamae atu lava le nei tupulanga. Se ia o mai nei mea uma. Samoa ele mavai tupulanga. Ele mavai atu tato. O le tupulanga le tala no mai tupulanga Yesu Keriso. E te tali tonu tato tupulanga ma Yesu Keriso. Le anga na fai e Yesu le upule i ona taimo o Yesu. Fai mai Yesu ele mavai le tupulanga nei. Ele le tupulanga nei se ia fata unu umeto. Tato le tato te ele tupulanga le. Bi ia le liva be mai le toru suma lima. E mavai atu le langi ma le langi. A o upu ele mavai atu la baia. Samoa e mavai atu le poto. Mavai atu le fita. Mavai atu le malo si tato wa ai tai o malo wa mavai atu aya. Tu mau pele upu ale asua. E alangaina pele manu malo le asua. Hallelujah. Tato wa ai to tele o tai. Tele tai o mata ai mfaita ubiai
sa ilia to fitu tai. Haleluya ile lalolangi la ofeoti. Aya la to tele. Haleluya. La to tele talia le atua. Haleluya. Awane mita le poto. Awane mita le malosi. Awane mita le mauoa yana oa. Ae mita ile atua. Haleluya wana saunia mea silisili. Mo oe moa uma itato umala. Mabaya tu ia malo. Mabaya tu ia tangata. Mabaya tu aya. Ele aise mea avesea ole upua le atua. Ele aise me avesea ole afionga pa ia le atua. Tosu malima mabaya tu le langi ma le laulangi. A oa upu ele mabaya tu la vaia. Me uma le malosi alu ese. Le poto e alu ese. Le oa ele aise oa aya tu la imayana ole oa ole atua. Haleluya. Tato te va ai. Ole langi ma le ola e whaavau o ia tapena ina. Mo oe moa ule atali i ma le afine torsu ma le fitu. Torsu ma le ono a ole aso ma le aitu aso. E lei loa e se tasi. E lei loa lama e stangata. E se angelu i le langi. Ua na olo utama lava. E lei loa e stasi le aso ole eli. Ai sea o ia ole ta maa wha pale. O ia ole ta maa ole angale. O ia ole ta maa ole alofa tuno. Haleluya. O ia tu mata manga mea uma wa uma na ia whatatia mea uma. Haleluya. Ina ia olai lana whanau. Ina ia o tato wolai. E mawalunga lona vi inga. Ia Samoa le vaenga le afiafi. Ia ili angale o le atua i elpa i le atua elesta ngata le atua e tala peloi. O a mea uma wa e whaafonga ili anganga pa iwa whetalai ai le atua i ato ili anganga pa ia. Wa tato i ili taimi o le anganga pa ia. Mai Abramo alu le nu. O ile nu alu le malo o te tawina i ato. Le nu e tafe ai. O le malo e tafe ai le sua susu malemeni. E leo se malo le laulangi nei. O le malo Yesu Keriso. Le malo wha au penga ina e le anganga pa ia. E tupu ma o wolai. Tato te fia. Haleluya, matautuai. E ala ia Yesu Keriso le ali imale faol. Ele se tangata le atua e tala peloi. Ona o Yesu. Amen. Whaftaita maa. Whaawina laupu ni vaenga o le afiafi. Ia ilo wanga le tafe atu tafe ane tafe ifo. Iou tangata. I umea uma ilo vi inga ona o Yesu. Amen. Whamnuia le atua iate. Oe to God be the glory forever and ever. Amen. La wauna tautua mo oe male nganga wha maulalo ona o Yesu. Amen. Manuia le fiafi.